fek zwenn nou, bonzour. Dan topik konversasyon ozordi, nou zwenn avek Msye Mustapha Bristol, parey mon ti'n dir ou pli boner, li i ganyan pri meyer antreprener pour 8yenm edisyon SCCI Award ki ti fer tou resaman. Alors, ou ki dan lakour, annou aprann plis lo Msye Mustapha Bristol, kwa ki i pe fer, akoz in ganny sa pri. Telefonn nou lo nimero telefonn 4 28 97 64 e si oule text nou, byensir, fer li lo BZS 2 52 01 70 e nou a kapab ganny ou text, kestyon, sizesyon, parey ou fer tou le bomaten dan Bonzour Sesel. Msye Mustapha Bristol, bonzour. Bonzour, Carole. Konman ou sava la bomaten? Tre byen, mersi, ou menm? Mwan osi, mon tre byen. Pour en Lendi, mon kapab dir, normalman, le Lendi, nou devret anform, non? Definitivman. Konman premye zour lasemenn. Ben wi. Pour travay, en? Pour travay. Yeah. Pa pour nanryen ditou, pour travay. Non, anefe, premye zour, i annan dimoun i kapab dir ou premye zour i konmans Dimans, me selman pour travay, premye zour, normalman isi, i Lendi. Se normal pour nou anform. Anform, alors. Alors, Msye Bristol, dir nou lekel Mustapha Bristol? Mustapha Bristol i en paran de zanfan. E dimoun senp, trankil. E mon biznes i annan pour fer avek, nou pe esey reviv trwa lendistri mazer. Sa i annan pour fer avek kannel, koko, essential oils. Me dernyerman osi annan en katriyenm lendistri ki spa. E osi annan en lot lendistri ki jewellery, be sa nou a koz en pti pe lo la apre. Pli tar. Byensir, alors nou'n koz kannel, ki dan nou tradisyon deza, koko i ankor dan nou tradisyon, apre essential oils. Annou pran tou le trwa enn par enn. Annou konmans avek koko. Donn nou plis detay sa prodwi. OK, nou, ki nou pe fer ek koko an se moman, se nou pe fer enn parmi bann pli meyer virgin coconut oil on the island. E nou annan ankor en lide pour fer lezot prodwi ki pe vini sa lannen, sa avek koko. Me si nou pou pran lezot, parey konman kannel, kannel, dan nou kannel nou'n arive etabli zero wastage. E nou kontan pour dir ki nou premye konpannyen, e le sel konpannyen ki nou'n kapab arive sertifye kannel Sesel, son lekors kannel, son delwil esansyel avek son lekors ek son fey konman organik. E dan nou proses kannel, nou pran lekors pour nou eksporte. Nou osi fer cinnamon bark and cinnamon leaf oil. Apre sa, nou fer sabon avek dibwa kannel. E osi, nou fer bann lezot prodwi, parey konman cinnamon powder, bann pake lekors kannel, etcetera. Me from nou distilasyon, bann spent material, nou fer composting avek. Savedir, si mon pe tann ou, kannel menm, dan en pye kannel, napa nanryen ki pe ganny zete, ki pe ganny... Nou'n arive etabli sa. Nou kapab dir zero waste, napa nanryen ki nou perdi avek. E nou pe etabli menm prensip avek koko. Avek koko osi. Wi. E koko, li, ki bann prodwi ki ou fer avek nou, mon pa'n ganny li byen. Pour le moman, nou fer virgin coconut oil. Apre, from sa residue, nou osi annan bann prodwi konman body scrubs. E nou bann delwil koko ki nou annan, nou fer parey konman body massage oil, ki nou pe supply bann lotel ki fer ki annan spa. E osi bann lezot prodwi ki pe vini, ki nou'n fer, kan nou konmans fer experiment, i annan vineg avek son delo koko ki nou pe vin avek. Me apre osi, i annan en coconut butter ki nou pe vin avek, plis enn de lezot prodwi ki, coconut butter, en? Wi, ki sa lannen, zot a kapab vwar lo marse. E essential oils? Essential oils, pour le moman, nou essential oils ki nou kapab prodwi an pli gran kantite, se lekors kannel avek fey kannel. Me nou osi fer lezot. Nou fer eucalyptus, nou fer lemongrass, e nou fek distil nou premye patchouli oil. E Sesel ti renowned, ti vreman renowned pour son delwil patchouli lo marse, e nou pe esey reviv sa. Bann konponan enportan, letan ou dir lemongrass, eucalyptus, tousala i enportan pour nou lekor, letan ou pe dir sa. Me selman zot menm, zot, Msye Bristol, zot legzistans, kantite letan i annan? An term sa lendistri kannel, ouswa an term dan lemonn li menm? Bon, Sesel, nou lendistri i date bokou lannen, bokou lannen. Me selman apre sa, dan bann lannen 60, 70, in konmans redwir. Be apre ki ler touris, nou konmans antre dan tourizm, nou diversifye lekonomi, lentere in konmans soule perdi dan sa sekter. Me selman i en sekter ki egziste depi ler, mon kapab dir, Pierre Poivre ti entrodwir kannel Sesel, ki ti an 1770. E ou menm, ou lentere ki'n anmenn ou ladan? Kwa ki'n anmenn ou ladan? Kwa ki'n pous ou pour al ladan? Tou ti konmanse ler mon ti retournen apre letid. Ti annan en group nou zanmi ki nou ti anvi fer en keksoz diferan. E dan nou resers, inisyalman, lide se ti pou fer essential oils from lekors kannel. E mon rapel nou ti zwenn dan bann Vandredi, pour nou konmanse, nou ti annan en pressure cooker, nou ti aranze, nou ti fer distiller, ou konnen, nou pe asize ansanm, ou pe donn tune. E nou pe distiller prezan, nou pe asize aswar, dan en 10 tan, nou pe dir, nou ale, ou konnen, wi, konmsi pou ganny sa lenspirasyon pour nou kapab kontinyen. Be nou'n ale koumsa, e nou premye konpannyen ti annan senk non. Nou ti konmans avek Île d'Abondance Company Pty Limited. Île d'Abondance. Île d'Abondance Company Pty Limited. Nou ti swazir sa non Île d'Abondance akoz... Ki letan sa? I ti an lannen 2000. 2000. Sa non Île d'Abondance nou'n swazir akoz, parey ou konnen, ti premye non Sesel, Mahé, si mon pa tronpe, Mahé, Sesel. Tou keksoz ti an abondans, mon rapel, non? Tou keksoz ti an abondans. E nou, nou war pour dir kannel ti an abondans, alor nou'n servi sa non. Me dan nou parkour, apre group in dezentegre, sakenn annan lezot lentere diferan. E mwan, mon'n kontinyen. Apre mon'n bezwen war mwan pe al anba cottage. Cottage industry. Cottage industry, mon ti anrezistre en biznes ki apel Pure Essence. La mon'n kontinyen, mon'n ale, mon'n kontinyen. Ou tousel sa? Ler mon ti anrezistre Pure Essence, ti mwan tousel, anba cottage. Be selman ti ankor annan trwa nou dan biznes, akoz landrwa ki nou ti ganny landrwa avek gouvernman, atraver anba lagrikiltir. Be sa landrwa ti ankor la. Be apre, dernyerman, mon'n vwar pour dir landrwa ti pe konmans, ou konnen, biznes ti'n ariv en nivo kot landrwa ti pe konmans, Ti pti? Non, ti pe deteryore, nou ti'n aret en kou sa proze lo Grand Anse. Be ler mon'n tourn dan cottage, anmenmtan mon'n mazinen, be ki mon fer ek sa landrwa alor la ki nou'n gannyen? Ler mon konmans fer kannel pour vann tchaka. Konmanse, nou ti konmans supply, mwan menm mon konmans supply Chaka Brothers ek kannel. Sa ve dir ou sorti Île d'Abondance pour vin Pure Essence. Pure Essence. Akoz sa sanzman? Non, ki arive, se Île d'Abondance li menm nou ti'n vwar pour dir i ti pe konmans arete, akoz bann group ti'n kase, e ti nepli annan Île d'Abondance. Alor, mon ti bezwen en business name pour mon kapab kontinyen. Be dan mon parkour ki mon'n kontinyen, apre mon war mon bezwen sanz non ankor apre, an 2010. Akoz la 2010, mon ti, wi, 2010, mon ti tousel, me la 2010, i ti'n fully mon tousel, konman en family business. E ler le 18 out, zour mon laz, 2010, mon anrezistre Global Rum. Akoz mon ti sanz sa, akoz Pure Essence ti riske donn nou sa ki nou apel trademark infringement. Akoz i deza egziste deor ler nou fer nou resers. A, dakor. So, prezan nou bezwen come up avek en non ki inik pour nou menm, akoz nou ti pe mazin nou trademark. Me vwala mon vin avek Global Rum. E prezan vin Tropeco. Apre nou'n anrezistre konpannyen pour met toulede ansanm, anba la, subsidiaries, akoz Global Rum and Tropeco i de subsidiaries of Bristol Enterprises Limited. So now the company is Bristol Enterprises Limited, ki en family business, mwan ek mon bann zanfan. E anba la, i annan sa de subsidiaries, Global Rum ek Tropeco. Global Rum i fer tou zafer kannel, spices, essential oils, spa, whereas Tropeco, tou prodwi koko. Koko, Tropico. Tropico, yeah. Tou prodwi koko, en? Tou prodwi koko. E ou ki dan lakour, zisteman, mon pe fer ou rapel ke nou pe koz avek Msye Mustapha Bristol. E zisteman, lo son triko ozordi, i met Coco Jewel, mon krwar i son iniform ki i'n anmennen. E i met KJ, e son Tropico Coco, li, i son koko, i KO, KO, pa CO. KO. KO. Yes. Ekolozi. Ekolozi. Wi. Savedir la, a ler aktyel la, ou pe dir mwan pour dir dan ou biznes, i annan zis ou avek ou de zanfan? An term konpannyen striktir, wi, mwan ek mon de zanfan. Ou kwa, avek ou de zanfan. Yeah. E tou resaman la, ti annan pri SCCI Awards ki ganny fer tou le lannen, e 2019 ti fer son 8yenm edisyon, e sa lannen ou'n ganny sans pour atenn. Ki ou panse lo sa linisyativ ki SCCI i fer tou le lannen pour rekonpans, onor bann dimoun ki fer byen dan biznes, lendistri biznes? Ki ou panse lo la ou? Annefe, en bon linisyativ, akoz i motiv nou ki dan biznes pour nou sey fer pli mye, akoz ler ou win en award, i apresyasyon, e ou kontan ki ou zefor pe ganny rekonnet, apresye, pe ganny rewarded. E mon krwar i en bon linisyativ ki nou swete i kontinyen pour many years to come. E ou, letan ou ti aprann pour dir ou parmi bann nominees ki kapab ganny en pri SCCI Award, ki mannyer ou ti aprann sa, ki mannyer ou ti santi ou? Mon'n aprann sa atraver en email sorti kot SCCI li menm, ki'n dir mwan mon ganny nominate, in anvoy mwan en form, i dir mwan ranpli, zistifye mon lekor akoz mon krwar mon merit gannyen. E mon'n fer le neseser. Ki ou ti dir? Bon, mon'n met tou sa ki mon'n fer, anefe. Lalis i long, ou progranm pou fini, ou pa ankor fini dir. I annan tro bokou pou dir. Sa vedir ou pe koz mwan, ou'n anvoy en liv oubyen ou'n anvoy en external plen? Non, mon krwar ti enportan pour nou. Nou kapab dir toulede. Me selman mon krwar ti enportan pour nou zistifye vreman ki nou'n fer. Nou'n montre vreman over the years kwa ki mon'n fer personnelman, ki bann achievements ki nou'n fer. E sa in ganny konsidere. E mon vreman kontan ki nou'n gannyen. Me selman, an menm tan, ler nou ti antre nou, Carol, le 6 Zanvye, ler nou antre, nou ti mete lo nou meeting, nou ti dir pour dir sa lannen nou pe aim pour nou achieve at least one SCCI award. Be erezman, in vin early. Be sa i donn nou prezan sa motivasyon pour nou la. Pa pran enn, petet de trwa pour levennman ki pe vini. Ou'n aprann pour dir ou'n ganny nominen. Konman zis koumsa menm, eski ti, konmsi ti dan ou lespri pour dir, ou konnen mon kapab sorti parmi tou le meyer la? Oubyen konmsi akoz ou'n ganny en nominees, ou'n zis oke avek sa, ou pa ti pas nanryen avek ou? Non, mwan personnelman, ler mon'n ganny nominen, mon'n war li en sans pour mwan gannyen. Alors, parey mon'n dir ou, mon'n met tou sa ki mon'n fer. E byensir, nou tou ler ou pe pran par dan en long ganny nominen, zis nominasyon li menm, i en gran keksoz deza, i en gran keksoz. I montre pour dir alors ou'n ganny rekonnet. Alors, byensir, la i donn ou en lanvi, en lelan pour dir, be pa ti a mal tyonbo sa award. E se sa the feeling ki'n vini. Se mon'n kit sa feeling kot pour li vini menm. E letan ou la, sa zour swar, pe asize, pe get tou bann deroulman ki pase, ti moman ou tann kriy Mustapha Bristol konman meyer antreprener. Rakont en kou sa bout la, ki mannyer keksoz in pase pour ou la? Ti le krwar pour dir ou non ki'n kriye, oubyen ou dir non, pa mon non ki'n kriye? Non, Mustapha Bristol, mon krwar i en non en pe rar, Mahé. So, wi, wi, zisteman. Ler mon'n tande, mon dir bezwen mwan menm. Bezwen mwan menm. I annan zis en Mustapha la anndan. I annan zis en Mustapha la anndan. Mon pa tro krwar i annan lezot ankor, so e mon'n kondisyonn mwan an prenan kont ki ou'n ganny nominen, so ou'n bezwen vin kondisyonn ou pour ki ou non i kapab monte anytime. So, e mon'n met mwan pare pour sa, e byensir, i ti en moman lazwa. En moman emosyonnel. Pa'n tarde lo sez pour leve, non? Non, mon pa'n panik, mwan, pour al sers mon award, non. Mon pa'n panik akoz i annan vreman en moman lazwa pour mwan sa moman la. Ek mon de zanfan, mon ti pe pas ek mon de zanfan, so it was very nice. E dir nou, prezan ki ou'n ganny sa pri, ki sa pri i reprezante pour ou? Sa pri i reprezant en akonplisman bokou lannen travay. E mon dir ou lannen travay, travay dir, Carol. Pa en pti travay, pour bann ki konnen. I en akonplisman dan lesans kot alafen di zour osi, i annan bokou dimoun ki'n krwar dan ki mon ti pe fer. So, i en akonplisman pour mwan personnelman, i en akonplisman osi pour mon fanmir, mon manman, mon fanmir, mon bann zanfan, mon team, ki zot krwar dan mwan, zot annan menm pasyon avek mwan. Bo tan, move tan, zot la. E pour sa, mwan, mon vreman apresye. Bann friends and colleagues, tou bann lenstitisyon gouvernmantal ki'n la, ki'n deryer mwan. E mon krwar mon'n anmenn en akonplisman pour zot osi, pour ki alafen di zour, vre, sa ki zot in krwar pour dir mon pou fer, mon'n arive atenn. Parey nou dir an Kreol, transpirasyon ozordi in peye. In peye, vwala. E an menm tan, i en akonplisman pour Sesel. E zisteman, mon tir ou latansyon en pti kou lo la, nou al en pti kou lo screen, parey nou pe vwar la, donn nou en pti pe detay lo sa bann la, dan ou lendistri sa? Sa bann ki la kannel sa? Wi, la sa kannel, la lafason ki nou fer sek kannel. Sa ti en pilot project ki nou pe fer, natural drying, e pe montre pour dir i efektiv. E letan ou met li sek, zis ou met li sek koumsa menm? Non, tanzantan nou bezwen pe, i annan en prosesis ki efikas, wi, wi. Konbyen letan ou met li la? I tou depan letan. Si letan i donnen, en 3 zour, 4 zour, maksimonm 5 zour, nou pe ganny kannel ki'n byen sek. Apre ki ou fer avek li la? La, i pas tou dan en process, i pas dan en process filtering, netwaye, kot nou separe. Ladan la, nou ganny nou trwa kalite konponan. Nou ganny sa gro lekors li menm, apre nou ganny sa lekors pli pti, chippings, apre nou ganny son powder. Sa chippings nou fer, nou ganny trwa kalite. Trwa kalite. Akoz ou anmenn lekors, i vin ek tou son zafer. Me ler ou'n filter li, la, nou'n filter li pour nou met sek. OK. Ler nou'n filter li akote, ou pou war sa ki'n melanze, ki'n filter son lapo. Ler nou filter li ankor further, nou ganny sa pti lekors ki nou fer distilasyon, apre nou ganny sa cinnamon powder. Me pour ou ganny sa lekors koumsa la, ki mannyer zot al koup sa, zot al bate parey dimoun lontan ti fer? Wi, parey dimoun ti dir, nou bat kannel. Konmsi ou pran sa baton, ou donn li ler, ziska ler ou ganny sa lekors la? Ou bezwen fer li koumsa, ou napa swa, me selman nou pa servi zis baton, nou, pour mazorite, nou servi pti las, ki fer en pti pe pli for ki sa baton. Se sa. Nou al dan fore, nou Dan en semenn, konbyen fwa zot al dan fore pour al koup sa bann pye kannel, pour al... Toulezour nou anvoy dimoun. Toulezour zot al fer sa? Toulezour nou anvoy dimoun, i al travay toulezour. Savedir zot annan en maximum toulezour ki fodre zot fer, en kota ki zot travay lo la? Ki nou set, me selman apre nou kont ki osi annan pour, i annan letan ki nou bezwen veye, i annan de ka, i annan moman ki nou pa kapab ale osi akoz letan. Akoz letan. Vwala. E sa i Tropico? Tropico, i parey mon'n dir, i sa biznes ki fer tou bann prodwi koko. Se en pti pe bann prodwi ki nou fer, bann anbalaz, parey ou pou vwar, i annan cinnamon bark, bann pti pake ki nou fer, cinnamon powder, cinnamon leaf. E anmenmtan, letan nou pe koze, parey bann dimoun dan lakour ki kapab pe swiv, nou pe donn zot en pe zimaz lendistri e bann prodwi Msye Bristol ki'n anmennen la bomaten pour partaz avek nou. Nou pe koz lo pri ki in gannyen, zisteman, vwala akoz in ganny sa pri. E Msye Bristol, en biznes parey ou pe fer, prodwi kannel, koko, essential oil, napa bokou dimoun ki fer sa isi Sesel. Tre pe, e mon krwar dan son laspe, sa lanpler ki mon pe fer, mon krwar mon lesel konpannyen ki pe fer li Sesel. Sirtou kannel. Sirtou kannel. Sirtou kannel, sirtou kannel, apre osi essential oils. Me sirtou kannel, wi. Wi, sorti toulezour. Koko, i annan de trwa akter ki pe fer, selman kannel i en pti pe rar. Me selman parey mon dir, dan sa lanpler kot mon amalgame tou ansanm konman en lendistri, mon krwar mon lesel konpannyen ki pe fer sa pour le moman Sesel. E ou fer fas avek bokou defi, ou, dan sa travay? Non, defi, byensir, dan biznes, i toultan annan bann challenges, e parey nou bann challenges ki nou fer fas avek, labour, par egzanp, ki ankor en challenge. Se mon krwar sa i en problenm nasyonal. Partou sa, mon krwar. E partou. Raw material osi, i ankor en challenge. Be vi ki ou napa labour, i ganny difikilte pour ganny inputs raw material. E menm parey nou pe ganny nou koko kot IDC, i annan bann challenges zot osi fer fas avek, avek transpor, avek IDC. Avek IDC. Vwala. Bann ki sorti lo zil? Sorti lo zil, wi. Ou bezwen aste avek zot? Nou aste avek zot, wi. Be apre, lot challenges osi, se nou dan manufacturing sector, nou pe rankontre problenm kou prodiksyon ki vreman o, ki fer nou pa konpetitiv. E sirtou nou marse i baze enternasyonal, e nou fer fas avek sa bann difikilte parey. En legzanp, tou nou bann packaging materials, ki ou pe vwar, nou bann prodwi nou bezwen fer vini. Be i add up to nou cost. E lot kou ankor sa. Vwala. Avek sa problenm labour, nou bezwen rod travayer etranze, i add up ankor to nou kou. So, i fer nou face bann challenge ase difisil. Apre sa, nou dan en pozisyon kot nou le agrandi, nou le grosi, biznes i annan bokou demann, e nou dan en pozisyon kot akse to finans osi, i ankor en challenge. Me pour nou mitigate sa, petet mon a profite la, mon a fer lanons, nou fer tou le neseser pour nou liste nou biznes, en private listing lo Seychelles Stock Exchange, pour nou kapab raise sa fund ki nou bezwen pour sustain sa growth. E sa firm ki pe handle nou, pour dimoun ki enterese, pour sa firm i apel Constant Capital, zot baze. I pe montre lentere? I annan lentere, i annan lentere, ki zot pe devlope, prospectus sipoze sorti anytime soon, be nou a regarde ki mannyer i ale. Savedir, ou pe dir mwan tou sa bann lanbalaz, parey nou pe vwar, ki ou'n anmennen partaz avek nou, sa bann lanbalaz, depi son labeling, everything is at a cost ki ou bezwen enporte? Wi, e labeling pour le moman, nou pe get en konpannyen lokal ki pe supply nou, i ankor annan en pe challenges ki nou fer fas avek. So, sa i bann challenge ki nou santi. Apre, i annan enn de bann lezot keksoz, parey nou santi pour dir parler, i annan mankman konsiltasyon, kominikasyon. Kominikasyon, nou war pour dir i annan bann lalwa, bann prensip ki pase, me apre nou war nou bezwen zis adapte. Sa osi i kree bann serten difikilte. Nou tax system, mon santi ankor en pti pe konplike pour mwan. Mon krwar nou bezwen esey revwar en pti pe, par egzanp, petet dan plas ki nou war plis tax, petet mon ti a pli kontan vwar gouvernman petet streamline en pti pe son loperasyon, fer li pli efficient, kot i avoid mwens waste. Akoz mon krwar ler nou pou gete en bon pe gaspiyaz, ki avoid sa bann gaspiyaz, prezan nou ava annan en pli bon streamline system of tax, ki pa bezwen takse sa kantite ki pe vin. Apre osi nou vwar, e me sa nou'n diskite, serten prosedir ladwann ki fer li afekte nou ease of doing business. Be apre, anmenmtan, mon dakor pour dir nou'n ratifye serten konvansyon, lakor avek WTO, ki nou'n sign anba WTO, be selman i sagren pour dir bann gran pei, pa konman Lamerik. Zot annan serten sistenm protectionism, get zot lager avek Lasin, ou war sa kler. Be nou konman bann small island states, ki annan bann vulnerability, Vilabilite. Vilabilite, egzakteman. I en mo Kreol ki en pti pe, eskiz mwan, mon mo Kreol. I montre pour dir nou osi nou negosye nou terms dan en fason kot, a lafen di zour, nou protez nou bann manufacturing sector. Akoz nou pe fer fas avek konpetisyon lo imports ki vreman pe afekte nou biznes. Sa bann challenges ki i annan ankor, me selman parey mon dir ou, progranm i limite, selman pour dir ou, nou pou fini lo progranm la menm. Sa vedir, letan mon pe ekout ou, tou sa letan ou'n ladan, eski ou pou dir keksoz ki ou pe struggle, oubyen menm si ou pe struggle, ou trouve i annan lavi ladan, oubyen keksoz ki difisil, ki ou pa pe war ou pe kapab kontinyen apre ladan? Non, sa biznes i annan lavi. I annan lavi. Avek nou organic certification, nou bout secure nou en marse ase enteresan lo Germany. I prometan avek bann lezot kliyan ki nou vwar pour dir i annan bokou demann. Trend, ler nou pe follow, dimoun pe enterese ek bann prodwi natirel, organik. Sirtou lapo, en? Byensir, pour tou domenn. Akoz i bann prodwi ki annan therapeutic properties, i annan health benefits, e se sa the trend ozordi. So, pour annan lavi, i annan lavi, i annan en fitir. Me selman, byensir, nou all along, ler nou ti pou koz lo struggle, i se nou, ou pou vwar petet lo bann, ou pou vwar bann faz ki nou'n pas ladan, e tanzantan nou pe esey grandi lo nou menm. Be whatever ki nou pe fer. Zisteman, sa enn, sa i ou premye sa? Non, pa sa enn ki mon premye. Si petet nou retourn en pe lo bann portre, non, sa ler mon, sa, ok. La dan humble beginning. Sa premye beginning. Sa mon humble beginning. Non, sa mon humble beginning dan cottage, dan store. Parey ou pou vwar, dibwa palet ki mon'n servi pour fer lafnet, lot, lot. Sa mon konmansman. E si nou al lo lot, Sa ou konmansman, ti koumsa, cottage industry, yeah, cottage industry, small beginning. Sa i nou premye lizin, Ile d'Abondance. Ile d'Abondance, sa. Lannen 2000, sa nou premye lizin. Lannen 2000, sa. Yeah, ler nou konmanse, nou konmanse. Alor, landrwa ti en fore, nou ki netwaye, prepare. Netwaye, fer prop. Sa, wi, sa i nou premye lizin ki nou konmanse avek. Non, sa lekipman, sa lekipman, plito nou montre building en pti pe. Sa i dezyenm faz, ler mon ti konmans lo mon, mon pe konmans lo mon menm, mon ti preski lo mon menm menm. La mon konmans konnen, mwayen pa pe permet, si ou regard byen la, nou pe bord ek bann tol. I en pe difisil, me selman ou'n struggle, en? Wi, nou'n struggle pour nou expand en pe, akoz nou ti bezwen lespas. Be vwala, ou pou vwar ozordi nou lizin ki zistans in arive. Sa ou lizin ozordi? Wi, nou lizin ozordi. Si zot monte ankor, mon krwar ankor annan lezot portre ankor, zot monte, zot a war en pti pe factory, vwala en pti pe nou factory, annan ankor enn de lezot. Zot a war en pti pe ki mannyer. Me selman dir mwan, Msye Bristol, a ler aktyel la, eski ou pou dir ou biznes i an bonn sante? Bon, nou pou dir i an bonn sante, me selman an menm tan, nou toultan dir i annan room for improvement. Akoz parey nou dir, mwan personnelman, nou'n struggle pour nou expand lo nou own. Inisyalman, nou'n ganny ede avek DBS. Ler mon'n vin lo mwan menm, labank ki'n asiste mwan menm ankor, e kontrer mon profite pour dir, en labank ki'n travay vreman byen avek mwan, son bann dimoun zot in vreman toultan edan. Ou satisfe ek zot servis, nou satisfe ek zot servis en kantite, se DBS. Me selman malerezman, mon proze, son kapital ki li i bezwen, i bokou plis ki sa ki mwan mon'n gannyen. Sa ki ou'n gannyen. So, i fer ki a lafen di zour, mon'n bezwen war mwan pe, whatever ki mwan mon generate, expand lo mwan menm pour mwan ariv a nivo. Akoz avek bann tel sertifikasyon ki nou pe imazin etabli, nou bezwen mont nou standar. Ou parey ou vwar, nou bezwen pe gradyelman, tanzantan, tanzantan, pe upgrade. So, i ankor annan room for improvement, e nou swete la avek pozisyon ki nou ete ek nou listing, la nou a kapab vwar nou Sa vedir, avek sa pri ki ou'n gannyen ankor, sa pri SCCI, i pe fer ou mazin en ta keksoz, i pe donn ou plis motivasyon. Byensir, me selman nou, i ti dan nou plan pour nou annan bann, par egzanp, nou ganny envite pour nou showcase nou prodwi dan Cosmetic 360 an Paris, ki pou fer sa lannen anytime la. E nou pe vin avek en prodwi ase inovativ, an partenarya avek University of Pretoria, South Africa, kot nou anvi patent sa prodwi. E sa i en platform kot bann big brands parey L'Oréal, Givaudan, zot showcase zot prodwi. So, ankor dan li menm i montre ki zistans ki nou pe arive. So, byensir, nou pe focus lwen. Sa pri pe ede, i donn nou plis motivasyon, byensir, me selman lo nou menm, nou santi pour dir nou pa ankor arive kot nou anvi arive. Kot ou anvi arive, ou pa ankor arive. E non, nou konnen kot nou sorti, nou konnen kot nou ete, e nou annan en vizyon kot nou anvi arive. Sa vedir, si ou pa ankor ariv kot ou ete, sa vedir, si mon dir ou disi 10 an, dan 10 an, ou pou arive kot ou pou anvi arive? Oubyen ou... E mon krwar i pou menm less than 10 an. Nou pou'n arive kot nou anvi arive, mannyer nou pe vwar keksoz mannyer pe ale. E zisteman, letan ou pe koz brand, e la ou pe al Paris, pe al sa, i annan en lot keksoz ki'n devlope dan ou lespri, ki ou anvi met li, e sa se sa prodwi spa. Annou koz en pe lo la. Bon, spa i en lendistri ki nou fek antre ladan nou. Lotel ki'n apros nou, ki'n aprann nou aktivite, zot anvi rebrand zot spa menu avek prodwi lokal. E nou'n sey akomod zot, e prezan sa in devlop en lentere. E nou, nou'n fer nou market research, nou'n vwar pour dir i annan demann, e prezan nou pe fer le neseser pour nou standardize nou bann prodwi, e parey ou pou vwar i annan de bann prodwi ki nou konmans mete tou lo marse, parey body scrub, e nou pe antre ladan gradyelman, e nou pe learn the industry. E endistri nouvo pour nou, e nou pe learn the industry, me nou pe antre. I pa pou met okenn defi avek ou prodwi koko kannel, ou pa krwar, ou'n mazin sa avan, oubyen ou zis ou... Non, basically, ler nou get prodwi koko kannel, i fini etabli. I napa gran keksoz pour nou fer, akoz i plizoumwen biznes ki pe prodwi nou raw material. La prezan nou pe koz en form diversifikasyon, ki nou pe koz value addition. Byen enportan dan nou biznes, konman supplier of raw material. E apre i annan sa enn, li ki mon war ou triko la ozordi, Coco Jewel, luxury jewelry brand, sa Coco Jewel, i annan pour fer avek bann coconut shell. Donn nou plis leksplikasyon lo la. Sa en linisyativ en madmwazel ki nou ti byen lontan, mon byen ek son msye tou, nou konn kanmarad. I ti vin kot mwan avek sa linisyativ, kot i ti konnen mon pe fer delwil koko, me ek sa kafol. Why not nou pa turn sa kafol into a jewelry brand? Sa konsep in devlope, i dan faz design. So, mwan, i pa ti dan ou lespri sa, sa kafol? Non, i pa, non, mwan dan mon lespri, ti annan activated carbon, sabon, la bann zafer koumsa. Akoz, sirtou menm laliny biznes. Be la nou pe shift en pti git, be selman se li menm li ki pe run tou bann zafer, i pa pe pran nanryen mon letan ladan vreman, e li in vin ek konsep ek lide, e mwan so far i pe fer something very good, e petet mon pe profite pour mwan promot sa lo son behalf, e nou partner ansanm, e se en keksoz ki pe ganny lanse sa lannen byento, so, be on the lookout. Bon konprenezon, bon partenarya ant zot de. Wi, byensir, be apre an menm tan osi, i nou premye madanm ki'n ganny anploye dan nou konpannyen. So, an menm tan, ou pe dir mwan tou sa letan ti annan zis zonm dan zot lakonpannyen? Wi, i malere pour dir, e lo nivo administratif, i zis mwan tousel, one man show. Be nou bezwen kree sa gender balance. Egzakteman. So, e la nou annan de trwa madanm ki nou'n anploye. Sa la fer dir nou ganny de trwa. Satisfe. I pe sey, i balanse. I pa ankor tro balanse, nou pe sey kree sa balans menm. So, i a pe vini ek letan. I enportan. Akoz nou believe fortman dan nou bann madanm, nou bann madanm vreman aktiv e nou bann madanm in anmenn en sanzman dramatik sa dernyen letan ki zot in vini la. So, mon krwar vreman par la i neseser la tou sa madanm. Dan tou zafer, pa akoz mon madanm, me selman dan tou keksoz, tou travay, tou pti keksoz, ou bezwen en madanm la. Sa pozitif, negatif i bezwen la, so male, female i bezwen la, mon krwar i enportan. I enportan. E i annan en pti teks ki tonbe, Msye Bristol. I dir, "Bonjour, Carole. Bonjour, Msye Bristol. Msye Bristol also helps in the rehabilitation of prisoners as some of them work for him. Is it easy to work with prisoners and how us the relationship works?" Vre sa, ou travay en pe avek bann prizonnyen? Wi, anefe, nou annan en progranm, nou partisip dan progranm reabilitasyon prizon. Kot bann inmates, nou pe donn zot en second chance pour zot kapab osi earn a living, e nou pey zot menm pri parey nou pou pey nenport ki ki supply nou avek cinnamon. Me fransman, mon antretyen avek zot, sa bann inmates, zot bann frer vreman korek. Pa akoz en dimoun i dan prizon ki nou krwar, petet nou ganny persepsyon ki sa bann dimoun i difisil, non, zot travay normal, zot delivre, e so far nou satisfe avek. Ou satisfe avek zot? Wi, avek. Mon krwar byen pour dir la bomaten zot pe regard ou. E si zot pe regarde, mon dir zot kontan, mersi, nou ankouraze pour nou kontinyen plis sa lannen 2020. Savedir letan ou al kot zot, ou montre zot en pe ki mannyer pour fer sa bann prodwi, kwa ki ou montre zot vreman? Non, parey nou, vi ki nou organic certified, i annan tout en striktir, depi from harvesting to finished product. So, byensir, ler nenport ki dimoun pou vin harvest kannel pour nou, i bezwen pas atraver serten training ki nou montre zot tou sa ki annan pour fer. Apre sa, nou monitor zot, e nou evalye zot, e nou kontinyen koumsa. E mwan, ozordi, mon'n ganny en pti sirpriz avek ou. Mon'n vwar ou, premye fwa mon vwar ou ozordi, me selman mon ti vwar ou lo televizyon, letan ou ti pe resevwar ou pri. OK. E ozordi, mon'n vwar ou an personn, me selman sa ki ou'n anmennen ozordi, se sa portre ki en bon pe letan avan, ki ou ti vreman en gro, gro zonm, mon pa konnen si nou pou partaz avek piblik la bomaten, ou ti vreman en gro zonm, vwala, e ozordi, get ou groser, Akoz ou dir mwan koumsa, dimoun i vwar pour dir vre ou'n travay, savedir nou'n kit lager pour nou al tir kilo, ou pa'n bezwen al lager, al transpire, al dan gym pour tir kilo ou. Ou'n zis tir kilo. Konmsi rakont en kou sa tranzisyon ki mannyer in pase la? Parey ou pou vwar dan bann portre la, enn bann keksoz ki ou konnen ler ou pe konmanse ou menm, tou mon masin, tou mon lekipman, mon mont li mon menm, asanble mon menm. E sa bann letan, mon ti annan en pe groser, byensir. Ben wi. So, si ou pou konpar from then ek la, savedir, ou pou dir, be, zanmi in travay. Zanmi in travay. Lapre, i vin fini montre pour li menm. Wi, se sa ki mon pe dir, konmsi sa groser ki ou'n anmennen avek la, konman mon pe war ou an personn, mon dir, manman, be bann kilo, konmsi mon pe dir sa. Be nou'n travay. Be nou'n travay. Mon ti dir ou taler pour dir, travay ti en kantite. E la ou war pour ou menm, pa bezwen dir plis ki sa. Laprev i la menm. Egzakteman. Problenm se ki i annan dimoun ki lager for pour zot kapab tir en pe kilo, transpir isi, transpir laba, akoz i gou mete. Me ou zis koumsa menm, ou pa ni al bezwen al dan gym, ou pa bezwen al taye, ou pa bezwen al fer lezot keksoz ekstra, zis koumsa menm. Non, sa nou pe fer fas, me selman pour et bo, il faut souffrir. Il faut souffrir pour être belle. E mwan, pour mwan sorti kot mon ete pour ariv la, mon'n bezwen pas atraver en faz vreman legzersis, ladyet, etcetera. E mon krwar mon al en pti pe an tro, mon bezwen prezan, la prezan mon bezwen rod en pe kilo. Avan ti pe rod en pti git zis pour balanse. Akoz mon war pour dir, ou a krwar mon ti en pe tro bokou. So, me selman ti bezwen travay pour tire sa. Wi. Ti transpire, savedir. Wi, sa mon mete konman en fas pour konpare, pour dir vreman, pour ki'n travay. Get ki mannyer ti byen gro, gra. Get la. Apre sa, get groser. E la prezan, ou pe dir mon pa met ankor kilo? Non, la, zis pour stabiliz, pour ganny en pe lenerzi. Akoz mon desann en pti pe. Ou pa korek la? Non, mon santi mon desann en pti pe plis, akoz, ou konnen, en biznes parey, Carol. I demann bokou. Ou pe run kat lendistri, la i antre jewellery, senk lendistri. E malgre kanmenm lezot in deza fini etabli, i pa en keksoz fasil sa. I annan kantite komitman, mwan, i annan keksoz ki... La, ou pe azout en senkyenm, ou pa krwar pou bezwen plis mendev? Se sa ki nou pe fer, se sa ki nou pe fer. Nou deza pe anploy dimoun nouvo. Nou pe met dimoun. Selman tou travayer Seselwa? Mazorite mon bann travayer, tou mon travayer lo management i Seselwa. Dan mon prodiksyon i balanse, i annan Seselwa avek travayer etranze. E nou swe pour nou annan 100% Seselwa, be selman parey ou konnen, sa problenm nasyonal ki nou annan, i fer li en challenge. Mon pa pou dir Seselwa pa le travay, se anefe servi sa term, akoz konnen ki arive, se, i tou depan, Seselwa i annan swa, sa travay li menm pour bat kannel, i pa en travay fasil, i pa travay tou dimoun. So, nou konpran, e nou teren meyer i ete. Akoz i annan Seselwa ki vreman anvi travay Sesel, e ki travay byen tou. Dakor, ou pe koz bat kannel, i pas dan mon lespri la, toulezour zot al fer, se depandan lo kondisyon letan, byensir. Ler i annan lapli, pa toultan ki ou pou kapab ale. Be zot al menm landrwa, me dan diferan spot ki zot pe ale toulezour, ki zot pe bezwen war, zot pe al rod sa kannel partou, partou atraver pei. Non, isi i annan en prosedir, e nou pandan lannen, nou'n lobby pour nou petet sers serten formalite, sirtou kote konsern Minister Lanvironnman, National Park Authority, ki ozordi nou annan en pli streamline process pour bann permi. E nou en biznes ki hold permi bann diferan lokasyon kannel ki gouvernman in allocate nou, e prezan nou rotate from sa bann lokasyon ki nou ganny allocate. E Msye Bristol, avan nou pou terminen, okenn pti lezot keksoz ki ou anvi partaz avek nou? Ozordi mon'n aprann ou ti gro, ou'n megri, sa i pour mwan. Okenn pti lezot keksoz konsernan ou prodwi, lendistri ou menm, ki ou anvi partaz avek nou la bomaten, kekfwa en dimoun osi ki pe regard nou, ki pa ankor konnen kote i pou ale, si i anvi lans en biznes, en tel biznes parey, ouswa en lot biznes, pa neseserman koko, kannel, si i for pour li, me selman okenn lezot keksoz ki ou anvi partaz avek nou, ouswa okenn mesaz ki ou anvi partaz avek Sesel la bomaten. Bon, anefe, mwan, mon ti a profite petet pour anvoy en pe mesaz remersiman. Premyerman, mon le remersi mon manman li menm, mon fanmir, mon tantin, pour fer mwan vin sa dimoun ki mon ete. Mon de zanfan ki'n pasyante avek mwan pandan the years, ki mon pa'n vreman pas bokou quality time avek zot. Nou pe esey kouver la, e mon krwar nou pe fer bon travay. Sa bonding i bon, savedir. Sa bonding i vreman strong, e nou pe go on so well. Apre sa osi, mon le remersi mon bann zanmi, koleg, ki'n la avek mwan, ki nou'n grandi ansanm, ki zot osi zot in soule dan en fason ou en lot kontribye pour mwan vin sa ki mon ete. Mon team, zot vreman devoue. Mon team i vreman solid, e nou fanmir pe agrandi, nou baze Grand Anse Mahé. Grand Anse Mahé. Grand Anse Mahé, wi. E osi, remersiman i al pour tou bann lorganizasyon gouvernmantal ou non gouvernmantal. Parey nou annan Seychelles Agricultural Agency, nou annan labank DBS, parey mon'n dir, ki en labank ki'n toultan siport nou over the years. I annan SIB, i annan ESA, depi lepok SENPA, la nou war ESA in pran en nouvo mandate, i annan SIB, i annan SBS, ki nou annan en vreman bon lantant avek, e SCCI, e parmi lezot. E osi, mon remersye tou dimoun ki mon konsider konman, i annan ki nou konsider konman friends of the business, ki dan bann moman difisil, sa ki'n vin ek advice, sa ki'n ede dan en fason ou en lot. Mon profite pour dir zot en gran mersi. Mon osi remersi mon tim ki mon ti konmans avek, Ile d'Abondance. Ile d'Abondance. Akoz se atraver zot, si ou oule, ki sa lespri biznes in devlope. Mwan, mon'n devlop sa pasyon, mon'n kontinyen. E ou'n persiste, ou. Wi, mon'n persiste, byensir. E byensir, mon pa pou fini si mon pa remersi sa lafors par deryer, seli ki'n met mwan la, ki'n kree nou. Akoz i annan de moman ki vreman, si napa son led, ou tonbe. Ou pou tonbe. Me petet mon a profite osi pour mwan fer mon dedye sa award pour mon manman, mon de zanfan, mon bann zanmi, koleg, mon tim, e mon tim ki mon konmans avek osi, Ile d'Abondance, e pour Sesel. Vwala mesaz ki mon anvi pase deryer. Avek zot. E avek zot. E dir mwan, lannen prosenn, SCCI i vin ankor, son 9yenm edisyon, ou partisipe? Byensir. Parey mon dir, ti nou lentansyon, nou ti'n fini mete lo nou board pour nou partisipe sa lannen. E byensir, la i donn nou plis motivasyon la. Sa ve dir la, ou'n pas dan bokou keksoz depi Ile d'Abondance ziska la, 2020, atraver, parey nou dir, move tan, soley, en kou lapli, divan, tou keksoz in pas ansanm, me selman finalman la ou'n ariv a sa pwen pour dir, OK, mon santi mwan mon'n etabli, ki ou'n menm azout enn ankor pour fer en senkyenm lo la. Ki mannyer ou pou dekrir ou lakonplisman? Nou pou dekrir, pour dir nou sorti lwen, e kot nou'n arive, nou war pour dir, we see the light at the end of the tunnel, parey nou dir. E nou war pour dir, i annan bokou latansyon dan nou biznes. E nou war pour dir, byensir, parey mon'n dir, biznes i annan en future, i annan en future akoz the trend ki nou ladan. E nou pe toultan asize rod fason pour nou fer li pli mye, pli mye. E vwala. So, nou santi nou annan en future, e nou pe work towards the future. Nou annan en vizyon, e se sa ki nou annan en vizyon. Sa ve dir si en dimoun la, en dimoun ki pe regard nou la bomaten, si i anvi vin fer ou en pti vizit dan lendistri, vin get ou louvraz, vin aste ou louvraz, eksplik nou kote i pou vin egzakteman, ki mannyer i pou vini? OK, malerezman, me selman nou pou rezoud sa byento. Nou pou met en signboard. A, dakor. Akoz mwan toultan, parey mon pe dir, ti git dimoun Sesel ki ti konnen mon fer biznes. Mon toultan trankil, mon fer ki mon ti annan pour mon fer. Me sa ki konnen ki mon fer, ozordi, mon ganny rekonnet pour sa award. Me si ti napa sa SCCI award osi, mon krwar petet mazorite dimoun pa ti pou konnen menm. Akoz mazorite mon prodwi i more or less geared towards export, sirtou mon kannel. Aletranze, ou pe dir? Aletranze, wi. E prezan nou ti napa vreman gran, gran prodwi. Napa byen Seselwa ki vin aste ou bann prodwi? I annan, nou prodwi, selman zot pa vin aste kot nou lizin, i bann, akoz nou annan bann retail outlets kot nou mete, nou vann wholesale, e zot aste par dan STC, hypermarket, duty free, partou. Me zot pa vini lo nou site pour aste. So, tou sa lannen, mon zis la, trankil. Me mon baze Grand Anse Mahé. Mon pre obor kot sa Sol Lab lagrikiltir Grand Anse. Mon zis par deryer, lo kote bor lanmer la. Me byento nou pou annan en lansenny, so zot pou vwar. Byento pou annan en pano, ta met en lansenny, wi, zot a vwar kote mon ete. Me pour okenn dimoun ki enterese, petet pou pran kontak avek mwan, e mon nimero i 252 54 05. Zot more than welcome anytime. 252 54 05. Si ou anvi koz avek Msye Bristol, konman i sorti la, sa ve dir konmans fer son telefonn sonnen. Zot pa tro granmaten, esper. Pa vin granmaten, i dir. E ou a ganny plis lenformasyon, si ou anvi fer en pti vizit, e poukwa pa aste enn sa bann prodwi bon pour lapo, an se ki konsern koko, essential oils, e osi kannel. E zot more than welcome, anytime. E you are most welcome. Yeah. Msye Bristol, mersi bokou pour reponn lapel la bomaten lo plato Bonzour Sesel, ki ou'n fer nou konn ou. E bann dimoun osi ki pa ti ankor konn ou, la zot in konn ou prezan, mon asire ou telefonn pe al konmans sonnen e ou pou ganny plis vizit. E mon pou swet ou en bonn zournen ozordi, mon konnen travay la. Avek sa senkyenm ki ou'n azoute ankor, tou keksoz i la, me selman nou met tou keksoz dan lanmen Bondye, me selman nou swet ou bonn sans. Yeah, mersi bokou e mersi pour resevwar mwan, Carol. Mersi byen. Mersi osi. Thank you.